Bo ma hai wng khna? Yakung yak borsa. Oh, yakung yak borsa ta. Khe ma kai ngai. Khe bo kok sana muchung. Ang mo lumilang ma hai ta. Boyos khe bwswk kha? Bo tai sana. 70 rok. 60 bai tong sana. 70 rok ta. Bata to manjak bwle. Phatar rogo ongkhor maya hwnkhe je twi di phama ba wngkuma abono no chai rogo tongwi ta. Kosto mosto. Kisa tere tere. Mano. Twi ya phana kisa twi. Sabon rok yak sosoi suri ta. Ani tongo. Tongkhano suri ta bo. Abo nango mask rok thubui tongdi ta. Bwtwi rok ma tong hambai rok dari na muchung. Bubagra ni chubamung bai nini mo mairung rok sokpai ni nukhungo tini do. Bahai rok ma tong bubagra ni bagwi. Kaham no ta. Kaham wngwi ta sobaio. O kaham wngwi no ang atwi ta muti jibon de khaijak kha ba. Ni khe bor sobai kha ba kaham wngwi sobai bwle. Mane kun sana no muchung ta nwng. Nwng bubagra no tam kwchana muchung sadi. Ang da. Tamo, tamo mane kok thai bini hambai janoknani eba bubagra no tamo kok kwchana muchung. Kok kwchana kha ani mo, mo kwchana muchung ko. Ano khangpai no bui ayang nar thaya chani kisa habwi tongna nang bagwi. Nok thai kaisa, nok kaisa ta. Nok khungsa mana nango ta? Latrine bai nok khungsa mana nango. Biyang naro thaya sani? Ta. Oh, oh, ati ta. Ati ta. Chini media person no ang kaisa sanai, ang hingkha khe mung Trijit Debbarma, Asrambari Halhal ni, Tripura Mothani khoroksa adong. Chwng tini khwnakha chini o West Champasora ni 3 number ward ni khoroksa chini bukhukjwk, bini bwsai hwnkhe late Bolendra Debbarma tei bihikni bumung hwnkha khe Lohamaya. Chwng bini kokrok khwnawi tini bono chukjakya tei bini sak sorirok hamya hinwi chwng phaijakha chini Tripura Mothani wngwi, chwng naimani belai khe bini nok nukhung hamya tei bini sakbo hamya. Aboni bagwi chwng chini kha, chwng bono khairokma tei chubana muchungma bagwi chwng phailaijak kha tini bini nogo. Oro phai nukmani chwng abo haino nukha bini nokbo hamya, bini sak sorirok hamya. Aboni bagwi chwng tini bono kisa mairum 50 kg tei dal, alu, soyabin, saban rok chwng aborok khairok chwng bono kisa chuba phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe chwng sak thai chwng, tamhinai chini bwkharok srangkha. Chwng bono chuba mamani bisingtwi tei chwng abono chwng chesta khainai bini sak sori hamyano chwng teibo kaham khe bono treatment rok khaimana bagwi chwng bwskango chwng chaitok lanai. Tei chwng saimano oro phai nukha bini ration card bo BPL chwng nukha. Hwnkhe BPL wngman wngtwtwi borok swkang rogo, swkang government rok borokno kuno chubachu kuno riya khe chwng oro phai nukphaikha. Nok rok, latrine nok rok abo hai rok kuno bo manman kwrwi kho. Haiphano chwng tabuk chwng chai tongnai, ponchayat rogo chwng jokhon tei jotono achuk bai khe khe chwng abono chwng chini oro tini chini phaimanjak chini 3 number ward ni chini member rok tongo, chwng abono borokno kobonai, chwng bwskang dino bono nok eba latrine rok chwng rinani bagwi chwng chai tongnai. Aswkno hambai.